Si tu lavadora Mave ID System 4.0 tiene un ruido en el centrifugado como este, hay que reparar la transmisión de tu lavadora. Aquí tenemos la transmisión de la lavadora Mave ID System 4.0. Lo que podemos ver acá es que las balineras o rodamientos se han dañado, ya que los retenedores han dejado pasar agua hacia estas balineras o rodamientos. Entonces por eso lo que vamos a hacer es reemplazarlos para poder reparar la lavadora. Bueno, esta transmisión tiene unos remaches acá. Lo que vamos a utilizar es un taladro con una broca de metal, una broca 516 para quitar estos remaches. Bien, aquí ya hemos retirado los remaches, entonces vamos a soltar la transmisión. Bueno, aquí golpeamos con un cincel, estamos golpeando la base de la balinera porque está muy pegada. Hay que tener mucho cuidado de no golpear el poste de flecha, el tubo este negro que vemos aquí. Entonces golpeamos un poco la base de la balinera nomás. Normalmente quitar los remaches, las láminas tienen que separarse, pero a esta lavadora le ha pasado mucha agua. Por eso hemos tenido que tratar de golpearla con mucho cuidado. Bueno, entonces acá usamos un pequeño o un bloque de la lavadora Whirlpool con su tuerca para poder golpear y no dañar poste flecha. Y así golpeamos hacia abajo. Listo, salió. Y ahora nos hace falta sacar esta. Entonces vamos a proceder a desarmar para poder sacar este. Aquí vemos el estado del valero o el rodamiento. Terriblemente acabado. Listo, entonces vamos a retirar esta guasa. Sí, retírela. Sí. Listo, esta guasa hay que reemplazarla, ¿no? Ya al sacarla así con fuerza pues se daña, entonces la reemplazamos. Estaba pasando bastante agua, no sé cómo está oxidado. ¿Retirar estos dos tornillos? Nos retiramos estos dos tornillos para poder seguir desarmando. Listo. Entonces ahora retiramos este otro retenedor o guasa.
sácala. Bien, aquí ahora sí ya tenemos la transmisión. Vamos a cambiar entonces los rodamientos, este y este otro. Bueno, aquí entonces vamos a retirar los valeros o rodamientos. Entonces, para no maltratar mucho esta pieza, la ponemos a la llama del fogón de la estufa. De esta forma, calentando la pieza va a ser más fácil sacarla sin golpearla tanto. Destrozadas. Bien, entonces aquí ya sacamos los rodamientos, los valeros de la parte de arriba y la parte de abajo de la transmisión. Entonces ahora lo que nos queda es limpiar y poner los nuevos rodamientos.